Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan tertata rapi ya. Lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini ya. Di sini ada kereta Thomas. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk derek. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini teman. Wow, lihat. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini juga. Lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk kontainer panjang. Mantap. Taruh sini juga ya. Kita lanjut yang mana lagi teman? Yang ini. Di sini ada mobil bus sekolah. Keren. Masuk wadah. Yang ini ada mobil bus telolet. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck.
Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis. Keren. Taruh sini. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Pertamina. Keren. Taruh sini. Yang ini ada Wiluder. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator pemecah batu. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada kereta cepat. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus polisi. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut sampah.
Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada ekskavator capit. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Pertamina. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada helikopter. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil bus tingkat. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Up you come. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Big Max McQueen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada pesawat terbang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini. Lanjut yang ini. Di sini ada mobil keren. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil balap F1. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil es krim. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk towing. Keren. Taruh sini. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster.
taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil box. Keren. Taruh sini teman. Yang ini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus Tayo. Apa dia di sini? Tidak. Aha, mereka pasti sedang bermain petak umpet. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil box. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil derek. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini juga. Lihat teman-teman, semua mainan sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah.